Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг Шолбан Валерьевич, бистиң чоннуң болза ам чараш кайгамчык ужур-чаңчылы-биле эртип турар чылга болза черле өөрүп четтиргенивисти илередип, маңаа мөгейип, эрткен чылга өөрүп четтиргенивисти илередир болгай бис. Ынчангаш ам эрткен 2015 чыл черле хой чылы бистиң Тыва Республикага дыка хөй сайзыралга хамаарышкан ындыг хемчеглер-биле болза дыка арбын болган. Ынчангаш ам бо хүн силерниң бо бодалыңар-биле, силерниң үнелелиңер-биле эрткен чыл кандыг болганын сайгарып чугаалажып көрээлиңер. Ынчангаш силерниң бодал-сагыжыңарда эрткен чыл кандыг болду, силер ону канчаар түңнеп турар силер? Четтирдим. Эки хүннүң мендизи-биле, эргим чонум, хүндүлүг Орлан Дайынчыевич. Ам чылды канчаар уткуп алыр болдур сен, чаа чылдың болза хамаарылгазы база ындыг болур дээрзин бистиң өгбелеривис болза ам сагыш-сеткилиниң ханызындан болза сагып чорааннар. Ынчангаштың болза ам оларның чер-чуртунга, оран-таңдызынга, аъш-чеминге, мал-маганынга болгаштың долгандыр турар бойдустуң болза бүгү-ле байлактарынга болза хумагалыг чораан болгай. Ынчангаштың болза ам ындыг ыдыктыг хамаарылгазындан бистерге, амгы салгалдарга мындыг кайгамчык болза чараш чер-чуртун болза арттырып кааннары ол-дур. Ынчангаштың ам бистер база-ла чер-чуртувуска болза шак-ла ындыг ыдыктыг хамаарылгалыг турар ужурлуг бис. Уругларывыска болза арттырып бээривис черле чер-чуртувусту дээрге-ле бистиң ам бир-ле дугаар харыысалгавыс. Эртип турар чылды болза-ла ам база-ла Шагаада чонувустуң болза бедик көдүрлүүшкүннүг ёзу-чаңчылдарны болза шын сагып тургаш, хөй-ле йөрээл сөстер-биле болза уткуп алганывыстан, бо чылын база бистерге черле эки сеткилдиг болур ужурлуг деп шак ынчаар билир мен. Ынчангаштың болза эң-не кол чүве дээрге-ле эрткен чылда болза мээң көрүжүм-биле ап кээрге, ам коргунчуг бергедээшкиннерге черле хой чылында болза таварышпадывыс деп мен ынчаар үнелеп турар мен. Ынчангаштың болза бистиң чоннуң болза база бир ыдыктап чоруурувус болза малывыс бистерни черле өршээлдиг болду ышкаш. Хойлуг кижи болза каас дээр-ле болгай. Ынчангаштың анаа эвес черле өгбелеривис азыракчы малын болза ыдыктап чорааннар деп мен ынчаар билир мен. Ынчангаштың болза аш-чут, мал-маган болза хораашкыны-даа, саң-хөө талазы-биле болза буурашкын черле мен бодаарымга улуг болбаады. Ынчангаштың болза бир-ле дугаарында болза мону черле онзалап демдеглээр болза эки. Чамдык кижилерниң болза ам даап бодап, манагзынып-даа турган-даа эвес, хоозурал дугайында хөй чугаа-соодула болуп турган болгай. Мен бодаарымга черле ол болбаады. Ол дээрге дыка өршээлдиг болду. Боттарыңар черле долгандыр көрүп көрүңер, хүндүлүг чонум, хүндүлүг болза черле дыңнап орар көрүкчүлеривис. Чаа тудуглар болза туттунуп турду 2015 чылда. Көдээ суурларда болза аныяктар мал-магандан болза халбактанганы база дыка улуг аас-кежик болду. Сүттен кылган аъш-чемни садып-саарып, боттарыңар болза черле бажыңнарны тудуп ап эгелээниңерге болза бис дыка өөрүп, чазакта болза ол талазы-биле болза черле улуг көдүрлүүшкүннү деткип турдувус. Ынчангаштың болза бүдүрүлгелер талазы-биле болза көргүзүглер черле база өзүп келген деп мен дорт-ла ынча деп чугаалап болур мен. Ам көрүп көрүңер даан, ам Россияның ортумак деңнели-биле деңнээрге, Тывада 10 хуу улуг болуп турар. Чуртталга шөлдерин болза ажыглалче киирериниң талазы-биле болза бистиң санывыс болза 1,3 ончук болза катап өскен болуп турар. Мындыг көргүзүглер-биле ам Россияда безин мурнуку одуругда эрткен чылдың түңү-биле болуп турувус-тур бис. Ынчап кээрге ам черле экономиканың шупту адырларында болза өзүүшкүннер Тываның болза демги сан-чурагайында болза ынчан бадыткалы болуп тур 2015 чылда. Ол чүл дээрге-ле ам бистиң чонувус амыдырал дээштиң болза черле чүткүлдүг апарганын болза көргүзүп турар. Каш-даа болза черле малды азырап, амыдыралы дээш болза кызып ажылдап чоруур улустуң болза саны көвүдеп турарының болза көргүзүглерин база катап бадыткап көргүзүп турар болуп турар сан-чурагай. Ооң соонда болза ам бир эвес күш-ажыл черле кылбайн, садыг-саймаа черле чоргуспайн турган болзувусса, ындыг көргүзүглер черле болдунмас деп бодаар мен. Ынчангаштың черле ниитизи-биле улуг бергелерге бо чыл база таварышпаанывыс эң-не кол чедиишкин кылдыр мен санап турар мен. Ол дээштиң база бистерни чыл дургузунда база камгалап, карактап келген хой чылынга база черле улуу-биле өөрүп четтиргенивисти база черле илередир ужурлуг бис. 2015 чылдың Шагаазында силер Тыва Республикага ужур-чаңчылдар чылын чарлаан болгай силер. Бо ужур-чаңчылдарга хамаарыштыр черле силерниң бодалыңар кандыгыл, бо чылда салдынган сорулгаларывыс чедип алдынган бе, кандыгыл? Четтирдим. Ам шынап-ла шын, Тывага ёзу-чаңчылдар чылын болза чарлаанывыс черле дыка улуг ужур-уткалыг болган деп мен чаан билир мен. Чүге дээрге эң-не кол чүве дээрге-ле ам чон база ону аажок эки деткээн. Маңаа чүгле тывалар эвес, Тывада чурттап чоруур өске нациялар база боттарының база ёзу-чаңчылдарынче база улуг кичээнгейни салып эгелээн деп ынчаан көрдүм. Олар боттарының база уттундура берген чаңчылдарын катап сагып, улуг дарыынга база өөредип эгелээннер деп база бадыткалдар меңээ кээп турду. Бодум караам-биле-даа база көрүп турдум. 2015 чылда база ам Тывага ужур-чаңчылдар чылы кылдыр база чарлаанывыс черле чоннуң сагыш-сеткилинге дыка таарышкан дээрзин бодум караам-биле черле көрдүм эвес бе. Кожуун, суурларга чорааш, улус-чоннуң база ужур-чаңчылдарын база сагып эгелээнин, уттундура берген база чаңчылдарын база ажы-төлге база дамчыдып берип турары черле дыка эки болду. Ынчангаштың база чижек кылдыр ам Куран суурну база ап болур бис але, Тес-Хемниң. Ында база ам чурттап чоруур улуг назылыг база өгбелеривис республика чергелиг база шай байырлалын база онзалап чугаалап болур мен. Тываларның база дыка хөй янзы шайларның база хевирлерин хайындырып алгаштың база ам ол байырлалды черле бедик деңнелде эрттирдилер. Дыка солун болду, меңээ-даа улуг өөредиг болду. Оларның хөй кезии база ам кижини эмнээр шынарлыг шак мындыг база шайларны база бистиң өгбелеривис ижип, чип чораан боор чүве-дир, ынчангаштың мен база дыка өөредиг болду ол чүве дээрге. Чоокта чаа база ам Ак-Эрикке барып чорааш, база-ла бичии оолдарның база сыдымны, кымчыны, кижен чуларны база кылырын шуут база кайгамчык магададым. Чүге дээрге база оларның ам эрттирип турар сыдым байырлалынга киришкеш, бүгү республиканың база ам школаларынга черле бо байырлалды база черле нептереңгей кылдыр эрттирип көрзе кандыг чүвел деп саналды киирген кижи мен. Ол байырлалды база ам бо чоокку бо Шагаа үезинде база эрттирер деп ынчаан аазап турар бис бо. Ынчангаштың база бир солун ужур-чаңчылдарга база үндезилээн, эр кижиниң база кылып билир турар ужурлуг мергежилдерин черле сайзырадыр чаа байырлал база тыптып келгени база мен бодаарымга бо чыл-биле холбашкан чадавас чок. Ынчангаштың база чер-черлер аайы-биле черле боттарының ёзу-чаңчылдарын база катап сайзырадып эгелээринге база черле ам Тываның үндезин культуразының база дең бол сайзырадыр төвү база дыка улуг үүлени киирди эвес бе? Эр-хейлер. Черле ам чылдың эгезинде бис ооң дугайында сүмелешкен улус бис, ол чылды база ынчаан чарлап чугаалаарының дугайында база база-ла оларның мында киржилгези база дыка улуг болган. Ынчангаштың черле ол коллектив база черле кызымак болдулар, эр-хей болдулар, ам черле бодаарымга ол ажылды оон-даа күштелдирер боор. Ёзу-чаңчылдар чаңгыс чыл иштинде база черле дораан-на нептередири, катап диргизип кээри черле болдунмас деп чүвени база бис дыка эки угаап, медереп турар бис. Ынчангаш 2016 чылды база ам Тываның болза аалчыларынга хүндүткел чылы кылдыр ынчаан чарлаан болгай бис. Ынчап кээрге ам тыва чон биче сеткилдиг, хүндүлээчел, эриг баарлыг дээр ийик бе. Ынчангаштың болза дузааргак, ёзу-чаңчылдарын болза черле сагып билир чон болганда черле аалчыларны база-ла черле бедик деңнелге уткуп шыдаар дээрзинге черле бүзүрээр мен. Ол дээрге-ле ам бистиң чүгле чер-чуртувусту ажык, ындыг чарлык ындыг байдалга тургузарының дугайында айтырыг эвес. Ол дээрге бистиң акша-хөреңги ажылдап аар, туризмивистиң сайзырадырының айтырыы. Ол дээрге бисче база ам акша-хөреңгиниң кирип кээриниң, инвестицияның база улуг уткалыг ындыг айтырыы-дыр. Ынчангаштың чүгле чаңчылдарывыс дугайында айтырыг тургустунуп турар эвес, бистиң сайзыралывыс дугайында база айтырыг тургустунуп турар деп мен ынчаан билип турар мен. Ынчангаштың база бо чылывыстың улаштыр ынчаан чарлап алганывыста улуг ханы утка база бар-ла болдур ийин. Шолбан Валерьевич, ам бистиң республикавыстың салым хуузу ам чаа силерниң чугаалааныңар ышкаш база ам сайзыралы бо улуг күрүнениң экономиказындан база дорт хамаарылгалыг болгай. Ынчангаш Тываның, Тыва Россияның бюджединден үндүрүп берип турар акша-төгериктен дорт хамаарылгалыг болганда, ниити делегейде саң көп уурашкыны болгаш Россияда тургустунуп келген дүшкүрлүг байдал бистиң чер-чуртувуска черле кандыг салдарлыг болуп тур? Силер ам Россияның президентизи Владимир Владимирович Путинниң удуртулгазы-биле эрттирип турар хуралдарга, ажыы-биле чугаалаарга, ооң бодундан дорт медээлерни ап турар болганыңарда, черле силерниң бодалыңар-биле черле Кандыг байдал, кайы хире болуп турарыл, Шолбан Валерьевич? Четтирдим. Белен эвес айтырыг. Бистиң чуртувус эң-не нарын үеде чурттап чоруур дээри черле хөөредиг эвес. Бо үениң болза черле дүшкүүрлүг бооп турарын Россияның болза хамаатылары дыка эки билип тур боор, чадавас боор. Мээң чаңгыс чер-чурттугларым ооң дугайында база эки билир болза эки. Бо хүнде болза ам Россия делегейде болза нептереңгей терроризмге удур демиселди болза чоргузуп турарын бис дыка эки билир бис. Ооң кол бажында турар бир удуртукчувус дээри бистиң чаңгыс чер-чурттуувус, камгалал яамызының болза сайыды Сергей Шойгу-ла болгай. Ынчангаштың бистер, тывалар, ону база дыка эки телевидение, солун-сеткүүлде баштыр база дыңнап көрүп турар улустар бистер-ле болгай бис. Ынчангаштың болза ам ол дидим байдалды болза чоргузарда черле кымче-даа хая көрүнмейн, чепсектиг күштерниң болза эң-не сөөлгү оок-чепсээ болза ында болза киржип турарын база-ла бис көрдүвүс, билип турар бис. Ынчангаштың болза ам Россияны, ооң президентизин, күрүнениң болза ам камгалал сайыдының болза дугайында черле делегейде амгы үеде болза көңгүс өске үнелелди берип турарын база дыңнап турар бис. Өскерлиишкин бооп турарын. Ооң мурнунда болза ам Россияга хамаарыштыр улуг кичээнгейни салбайн турган болза, ам амгы үеде болза Сирияда шериглерниң канчаар дайылдажып турарын көргеш, делегейниң чурттары черле бистиң күрүневиске хамаарыштыр ам бир өске хамаарылгалыг апарган деп чүве база бадыткал бар. Ол бо мынчаар суларап бада берген Россия эвес-тир. Шынап-ла күрүне болза бодунуң шериг албанын болза бедик деңнелде тудуп турар-дыр. Кажан-даа болза бо Россияның черле бодунуң чепсектериниң-даа талазы-биле болза ап кээр болза, күштүг күрүне-дир эвес бе деп чүвени ам база бадыткап көргүзүп турар болуп турар. Ынчангаштың болза бүгү делегей чергезинде болза ам хүндүткелди черле чаалап алган, ынчангаштың болза күштүг күрүне дээрзин черле бадыткап турар бис. Ооң дугайында болза ам Россияның президентизи Владимир Владимирович Путин декабрь 3-те кылган болза айыткалынга черле ажыы-биле чугаалады эвеспе. Мен аңаа киржип дыңнап орган кижи мен. Терроризмниң болза бүгү делегейде болза айыылын, ёзулуг патриотчу угаан-меделдерин болза бедик шынарларын болза ханы билдири, национал эрге-ажыктарны, бодунуң төөгүзүн, ёзу-чаңчылдарын, бистиң болза үнелиг чүүлдеривисти болза камгалаары чугула херек апарган дээрзинге бүзүрел эргежок чугула болуп турар деп шак мынчаар чугаалады ынчан. Ынчангаштың болза бөгүн биске черле бир-ле дугаарында сырый каттыжыышкын болгаштың демнежилге аажок херек болуп турар-дыр ийин. Ынчангаштың болза чурттуң удуртулгазының, бистиң болза ам чепсектер күштериниң болза сайыды чаңгыс чер-чурттуувус бот-боттарынга сырый демнежилгени, иштики курлавырларывысты болза черле Россияның чаагай чоруу дээштиң болза эң хөйү-биле ажыглаары черле дыка чугула болуп турар. Ынчангаштың мен бодаарымга черле эки-даа, багай-даа үеде күрүне бодунуң кол хүлээлгелери дээрге-ле бир-ле дугаарында өөредирин, ийи дугаарында эмнээрин, ооң соонда болза камгалаарын, бо үш чүүлдү болза күүседириниң ужурлуг деп шак бо мындыг угланыышкынны кылып турар, ам-даа чедип ап турар деп чүвени бадыткап каайн. Күрүнениң социал бүгү хүлээлгелери болза күүсеттинип турар. Бистиң чонувустуң болза черле байдалын көдүрер дээш кылып чоргузуп турар ажыл-херектеривисти болза Россияның чазаа черле эки билип турар. Ынчангаштың бистиң кызып турарывысты өөренип көргеш, мен ынчаар билир мен, чүге дээрге ам чүгле диленип орар кижини черле улуг-даа ындыг деткикчи эвес боор чүве. А вот кажан кижи чедиишкинниг, ийе, бо-дур бо, мээң кызып турар ажылым бо-дур, ынчалза-даа бичии идигден бериптиңер дээн ышкаш, ынчаар айтырыг салырга, ол чүве хүндүткелдиг болур. Ынчангаштың Муну кылып алдым. Ийе. Ийе, ындыг шын. Ынчангаштың болза 2015 чылдың болза ам бир улуг чедиишкинивис дээрге-ле бир-ле дугаарында Тывага хамаарыштыр тускай доктаал үнгенин силер дыңнаан боор силер, Россияның болза чазаа бисти деткип, улуг доктаалды болза үндүрдү эвеспе. Ооң ады дээрге-ле ам Тываның 2025 чылга чедир социал-экономиктиг сайзыралының болза планы дээр. Ады-биле безин көрүңер даан, ындыг чаагай эки аттыг болза мындыг доктаал үнген чүве-дир. Ынчап кээрге ам мында ам Россияның бир регионга хамаарыштыр черле доктаалдар хүлээп албайн турар үеде бистиң Тывавыс дугайында шак мындыг доктаал үнүпкени мында болза дыка улуг үнелел бар. Ол дээрге-ле ам бистиң президент Путин дарганың база ооң командазы, Россияның Чазак даргазының Дмитрий Медведевтиң болза бисти черле эки хамаарылгазының дугайында бадыткап турар ол деп бодап тур мен. Ийи дугаарында болза черле чонунуң кызып турарын бадыткап көргениниң демги база түңү деп ынчаар бодаар мен. Ынчангаштың болза ол доктаалды үнүп келгени черле улуг аас-кежик. Ам Тываның 2025 чылга чедир болза социал-экономиктиг сайзыралының планы дээрге-ле ам бистерге дыка улуг чедиишкин-дир ийин, чүге дээрге күрүнениң деңнелинде деткимчени берип турар бо. Ында болза ам бо план дээрге-ле ам бистиң республиканың амыдыралының талазы-биле болза черле шупту айтырыгларын өскертиптериниң ындыг барымдаазын ында тургузуп каан. Ында болза ам бистиң чер-чуртувустуң болза сайзыралынга чугула херек чүүлдер шупту кирген. Ооң мурнунда мындыг ажылдарны черле кылыр деп планнап турар бис деп чугаалап турган болгай бис. Ам ол күзелдерни болза ам Россияның чазааның деңнелинде күүседип эгелээн бис деп шак мындыг болза бадыткал документи болуп турар. Федералдыг чергениң болза сайыттары Россияның чазааның үндүрген доктаалынга болза хамаарыштыр ам черле дугуржулгаларны болза кылып, ооң күүселдезин чедип алыр дээштиң болза ам ажылдарны чидип-ле кылып ажылдап тур бис. Ол дээрге ам кандыг-даа ындыг чаа чыл, Шагаа деп-даа турбайн болза, бо байырлалдарда болза кылган айтырыывыс база ол болду. Чүгле ол документини чуртталгаже күүседип эгелээриниң болза барымдаазын тургузар дээш. Ынчангаштың болза ам саазынны тудуп алгаш, күүседир улустарны болза кезии кылаштавас болзувусса-ла, ам саазын саазын кылдыр артып калбайн канчаар. Ийе, ынчангаштың ол айтырыг дээрге-ле ам биске дыка улуг чидиг айтырыг болуп турар. Ам кол-ла чүве дээрге ам бисте документи бар, ынчангаштың ооң-биле ам черле сүржүп ажылдаарының база айтырыы артып калган, шын ындыг. Чижектизе мындыг: Россияның шупту регионнары ам аэропорттарын септеп-селииринге болза ам улуг акшаларны болза ам чыл-чылы-биле дилеп турарын мен дыңнаан мен, билир мен. Мээң эш-өөрүм база ооң дугайында чугаалап турар боор чорду. Ынчалза-даа ол чижекти алыр чүве болза ам, ооң түңнелинде 2016 чылда чүгле дөрт регион арттырып каан. Ол дөрт регионнуң иштинде болза бистер, тывалар, киржип турар бис. Ынчап кээрге ам ооң кол утказы дээрге-ле ам 2015 чылдан 18 чылга чедир бистиң аэропортувустуң база ол самолёттар олурар оруун база чаартып кылып каарының дугайында шак мындыг акшаландырыышкын-дыр ийин. Ниити акшаландырыышкынның база түңү 1 миллиард 350 миллион акша чүве. Эрткен чылдың сентябрь, бо 9 айдан, 2015 чылдан 9 айдан эгелеп болза бо проект болза күүсеттинип эгелей берген. Ажылдарын ам черле дүрген эгелей бээринге болза ам черле 300 миллион акша бо эрткен чылдың болза акшаландырыышкын бергени. Ынчангаш бо чылын черле аэропорттуң тудуу эгелээр, шак мындыг чүве. Бо-ла планда болза ам бистерге кончуг чугула чүүл болза ам малдарывыс, хоювус, өшкүлеривис, доо соңгу чүктүң болза иви малын дээн ышкаш, оон-даа өске чылгы малывыс дээн ышкаш, ол мал-маганывыстың болза өстүреринге акшаландырыышкын база мында көрдүнген чүве. Ынчангаштың база ам бо программаларга эки күштүг киржип тургаштың болза, бо доктаал саавырывысты болза черле акша-хөреңги кылдыр ажылдап чоруур малчыннарывыска чедирери дээрге-ле биске ам улуг ажылдың база бир утказы ол болуп турар 2016 чылда. Меңээ база бир улуг ам өөрүшкү чүл дээрге болза ам электр энергиязын болза немей күштелдирер сорулга-биле 220 киловольт күштүг болза Шушенское, Туран, Кызыл деп турар болза аразында ам немелде демги ол шугумну тудуп эгелээриниң дугайында база шак бо программада ынчан дорту-ла бижип каан чүве. Ол дээрге-ле, ийе, бо чылдан эгелээр. Ынчап кээрге ам Чадаана — Кызыл деп турар электр шугумун болза бис ам доозуп кылып алган болгай бис. Шупту чонум болза көрген чадавас боор. 4,5 миллиард акшаның болза демги инвестициязын кылгаш, Чадаана биле Кызыл аразында бо шугумувусту болза ам дооскан. Ынчап кээрге ам ол ажылдың түңүн оон-даа күштелдирип, акшаларның, бо демги ол электр шугумунуң болза күжүн эки деңнелде чедирип аар деп бодаар болза, бо Кызыл — Шушенское деп турар бо шугумну болза база-ла экижидериниң айтырыы тургустунуп турар. Ооң артында дээрге-ле ам электр айтырыг кожууннуң, кожууннуң болза ында чурттап чоруур чонувустуң электризиниң демги айтырыын шиитпирлеттине бээр байдал база тургустунуп кээр болуп турар, шак бо проектти күүсеттине бээр чүве болза. Ынчангаштың ол дээрге база дыка өөрүнчүг байдал-дыр деп мен ынчаар көрүп тур мен. Чүге дээрге бо хүнде бистиң хөй кезии акшаларывыстың база тамы чок ынчаар чидип турар чүвезиниң артында дээрге-ле ам кыш келир-ле, 12 дизель генераторувус, Электр шугумунуң талазы-биле болза ам электрниң күштерин дизель таварыштыр чедип ап турувус-тур бис ийин. Ынчап кээрге ол дээрге база дыка хөй акшаларны база анаа үндүрүп турарывыс, кыш кээрге-ле агаар чок болза үндүрүп турар шак мындыг болуп турар-дыр бис. 400 ажыг миллион акша болза шак мынаар үнүп турар. Ынчангаштың ону черле ам кызып тургаш чедип аар боор бис деп чүве мен дыка-ла бүзүреп тур мен. Ооң артында болза ам Тожу кожууннуң база электр-биле черле хандырып алыры черле база дыка улуг дузалал биске. Бир-ле дугаарында чонувус бо берге байдалдан уштуна бээр. Чиик электр база шугуму чедип кээр. Оон ам черле солярка өртээнден-даа болза улуг ындыг хамаарылгавыс база чеде бээр. Че, мында чедиишкинивис хөй болур. Билдингир, ам сайзырал дээрге-ле бир-ле дугаарында эвээш өртектиг электрден хамааржыр. Бистиң чер-чуртувуска чиик, дүрген чедип аарының оруктарындан хамааржыр. Ооң дугайында бис ам ооң мурнунда чугаалажып турган болгай бис. Шолбан Ильич, ам силер оруктар дугайында чугаалай бериңер. Оруктар дугайында айтырыг деп чугаалап кээривиске-ле, ам сөөлгү бо 6-7 чылдың дургузунда эң-не хөй бистиң чугаавыс ам бо М-54 федералдыг орук дугайында чугаа чоруп турар болгай. Ам ооң күзелдезиниң дугайында бо планче киртинген бе, кандыгыл? Оруктар дугайында чугаалаар чүве болза, ам черле төнчү чок мен силерге чугаалап болур мен, чүге дээрге ооң төөгүзү шынап-ла 6 чыл дээрге-ле эң-не эвээжи ол деп бодаар мен. Мээң суг болза ам та чеже дийин болза, ында ам черле маектажым база өрелип, артып калган ийин, ону чугаалаар чүве болза ам. Дарга-бошкаларга-даа болза, мен бодаарымга, черле мээң базып орар, дем бо кылаштап орар үнүмнү дыңнап каар-ла дезип турар апарган ышкаш, шак ынчаар хөредип безин чугаалап болур, ийе, ындыг, шак мындыг чүве. Бирээде болза ам демир орук дугайында айтырыывыс, эр-хеживе дээрге-ле ам бодувустуң күрүнениң удуртукчузу биске бүзүреп, деткип чедип келгештиң, шынап-ла бо чер-чуртка болза демир орукту тудуп каар болза эки чүве-дир. Бо Тываның болза сайзыралы дээрге-ле бир-ле дугаарында демир оруктуң болза салдары дыка улуг боор-дур. Кайын боор ам, бо хире алдын, хөмүр кырынга болза чурттап турар чон ол хирезинде бо хире ядыы байдалда чурттап чоруур деп турар чүвени бис черле президентиге чугаалап чедип алганывыс биске дыка улуг аас-кежик-тир ийин. Ооң артында болза ам Шойгу даргавыстың киржилгези дыка улуг болуп турар. Ооң дугайында, бо проекти дугайында болза, бо бистиң девин чугаалап турар документивисте база кире бергени аас-кежик. Бо хүн бо акша-хөреңгиниң суларай бергениниң талазы-биле ап кээр чүве болза, болдунмайн-даа баар дижик. Ындыг-даа болу бээр чүве болза, черле мен бүзүрээр мен, ол чүве чоок үеде болу бээр боор деп чүвеге. Ынчалза-даа холун черле салбас деп бодап тур мен бо проекти дугайында, бо төлевилел дугайында. Чүге дээрге бирээде болза ол документациязын уже доозупкан, 1 миллиард ажыг акша болза төлээштиң. Ийи дугаарында болза федералдыг хоойлу дүүштүр болза, шупту ол оруктуң эртер оруунга археология ажылдарын база доозупканы бо 2014 чылда, 2015 чылда. Ооң соонда болза бо демги күрүнениң, Россияның чазаа болза 89 миллиард акшаны бис бо оруктуң тудуунче болза бээр бис деп шиитпирни база үндүрүпкен болуп тур 2015 чылда. Ам чаңгыс бир ындыг улуг шаптараазын болуп турар чүве дээрге-ле бо кризис, бо үениң бергедей бергени-биле онаашканы-биле ам демги банкылардан болза кредит кылдыр бээр акшаның байдалы арай берге болуп турар, шак мындыг болза чээли бээри арай бергедеп турар боор, шак мындыг болуп турар чүве-дир. Ынчангаштың бо айтырыывыс эң-не кол бир дугаар чергелелдиң болза бо документиде ындыг төлевилели болуп турар. Оруктар дугайында чугаалаар чүве болза. Ийи дугаарында демги ол аэропорт дугайында чугааладым. Үш дугаарында дээрге-ле ам бо бистиң Тываны эртип турар оруувус, Тываның ам тос кожуунун болза чаңгыс аайлаттырып турар шак мындыг оруувустуң демги төлевилели кире бергени меңээ база дыка улуг аас-кежик. Чүге дээрге мен дыка эки билип турар мен, Тывавыстың сайзыралы дээрге-ле бир-ле дугаарында машина-балгаттың дүрген чоруурунда, ооң база кижилерниң демги бараан дүргедей бээр болза-ла, ынчан база черле экономикавыс база бир өске кылдыр дына бээр, бир өске шимчээшкинниг апаар. Ынчангаштың бо планда база М-54-түң федералдыг орукта база ам Тываның мурнуу чүгүнден база барыын талазынче Кызыл, Шагаан-Арыг, Чадаана, Хандагайтыже углаары черле көрдүнген, ынчангаштың ооң дугайында чазактың айыткалы үне бергени Дыка улуг аас-кежик. Ол дээрге бертиле 7 миллиард акшаның болза төлевилели-дир. Ол ажылды болза кылып эгелей бээрге-ле, бистиң чер-чуртувустуң оруу болза черле ындыг улуг айыылдыг эвес апаар. Коргунчуг чүве болза, бир чылда 100, 120 кижи оруктарда бо ындыг аңгы-аңгы аварияларга, кончуг озал ондакка таваржып, мындыг байдалда болза болуп турар, дыка улуг ындыг чидириг болуп турар биске, бичии чонга. Ынчангаштың ону черле дүрген чедип аарынга мен дыка-ла кызыдып тур мен, дыка-ла ону чедип алыксап тур мен. Шолбан Валерьевич, ынчаарга ам эрткен чылды түңнеп чугаалажып тургаш, бистер ам ийи кончуг улуг шуулганнар дугайында база чугаалашпас аргавыс чок. Ол чүл дээрге ам Евразияның аныяктарының интеллектуалдыг алдыны деп база бүгү делегей чергелиг аныяк сайгарлыкчы болгаш черле бурунгаар чүткүлдүг аныяктарның база мындыг улуг шуулганы болуп эртти. Ооң соонда бистиң тыва чоннуң чоргааралы хөөмейниң база бүдүн делегейге хөөмей дээрге ам мындай чүве-дир, Тывада-дыр деп ону бадыткап көргүзер дээн ындыг ийи шуулганывыс болду. Ол чүл дээрге Тываның ам адын бүдүн делегейге нептереткен ындыг шуулганнар болду. Ынчаарга эгезинде ам бо аныяктарның Евразияның интеллектуалдыг алдыны 2015 деп бо шуулганга хамаарыштыр силерниң бодалдарыңар кандыг ирги? Шынап-ла, бистиң чер-чуртувуста база бүгү делегейге алдаржыдарынче база угланган черле улуг ажылдарывыс база бедик деңнелге эрткен деп мен бадыткап болур мен. Ооң киржикчилеринге болгаштың эрттирикчилеринге база улуу-биле черле өөрүп четтиргенин база черле илередип, ам база катап чугаалап каайн. Аныяктарның база ам келир үезинче угланган бүгү делегей чергелиг эртем-шинчилелдиг база шуулганывыска черле ниитизи-биле 300 ажыг кижи база Моолдан, Мурнуу Кореядан, Кыдаттан болгаштың Россияның барык шупту регионнарындан база киришкеш барды. Оларның аразында база ам 200 аныяктар, студентилер болгаштың чаа-ла бодунуң ажыл-херээн ажыдып чоруур бо аныяк Тываның база дем төлээлекчилери улуг сонуургалдыг кириштилер. Ынчангаштың база ам Россияның алдарлыг эксперттери маңаа киржип, бистиң сайгарлыкчыларывыска туризм адырын база канчаар сайзырадырының дугайында аргаларын чугаалап, улус өөредилгезинде база дем бо аныяктарның шимчээшкининге кандыг сүмелерни берериниң дугайында база улуг чугааны кылдылар. Бүгү делегейде болгаштың ам регионнарда айыыл чок чорукту база канчаар кылып чоргузуп турарының дугайында база янзы-бүрү тускай шөлдерге база бо эксперттеривис, аңгы-аңгы черлерден келген улуг эртем-билиглиг кижилеривис база өртек чок база арга-сүмезин база черле кадып, өске регионнарда, Москвада доо, Санкт-Петербургта болгаштың аңгы-аңгы хоорайларда кандыг ажылдарны чоргузуп турарының дугайында база черле нептереңгей бодунуң база ажыл-агыйының дугайында таныштырганы, мен бодаарымга, бистиң Тываның аныяктарынга база улуг үнелелдиг болган деп мен чам бодап турар мен. Ынчангаш база мен бодум база ам хуу сайгарлыкчыларның база киржилгези-биле төгерик столдуң база ажылынга улуг сонуургал-биле кириштим. Аныяктарның база тура-соруу черле бедик чорду. Тыва сайгарлыкчы чаңгыс чер-чурттугларывыс дыка чараш кылдыр, өткүт кылдыр, билдингир кылдыр бодунуң база туружун база камгалап, аңаа база кириштилер. Ооң түңүнде база кыраанда акша-хөреңгини-даа ойнап алдылар. Чаа чүүлдерни база черле өөренип алырынче база черле чүткүлү улуг деп база мен дыка өөрүп көрдүм эвес ол байдалды. Оон аңгыда база ам эрткен чылын база бир солун чүүл дээрге-ле ам армияның төп клубу ЦСКА-ның мурнундан база ам келген олимпий чемпионнарын база аныяктар улуг үлегер-чижек кылдыр чемпионнарывыс келгени черле база улуг болуушкун болду. Ынчангаштың Олимпий оюннарның база алды дакпыр чемпиону Виктор Ан, Алия Мустафина, спортчу, гимнастиканың база төлээлекчизи, Александр Зубков, бобслей, ооң соонда база Евгений Чернышов, гандбол, ча адарынга база дөрт дакпыр чемпион Альбина Логинова шак мынчаар аалдап келдилер ам. Ол улуг болуушкун болбайн канчаар. Чүге дээрге ам бистиң чер-чуртувуска база бир-ле дугаарында ам чыдыг таакпы арга-дарыгдан база уруг-дарыывыс ырак турзун деп байдалды чедип аарывыс дээрге-ле, бир-ле дугаарында ам спорттуң сайзыралын чедип алыксап турар бис. Ынчангаштың-на хөй спорт ордуларын, спорт залдарын туттуруп турарывыстың база бир артында кол утказы ол болуп турар чүве. Ынчангаштың хары угда черле алды Олимпий оюннарының чемпионнары бистиң Тывавыста черле кээп турбаан-на болгай. Ынчангаштың ол дээрге база улуг чоргаарал-дыр. ЦСКА-ның база олимпий курлавырларының база бо белеткээр бичии уругларның база тускай спорт школазын ажыдып алганывыс дээрге-ле база 2015 чылдың улуг чедиишкини-дир. Ынчангаштың база ол дээрге ам чүгле дээң бо улуг бедик деңнелдиң тренерлериниң дугайында айтырыг тургустунуп турар эвес. Акшаландырыышкын база ЦСКА-ның деңнелинде бо бистиң уруг-дарыывыска база деткимче кылдыр база чедип келип эгелей бээр. Ынчангаштың база ам бистиң чер-чуртувуска база олимпий чемпионнарын тыптып кээринге мен база бүзүреп тур мен, ол байдалдар база тургузуп ап шыдаптывыс. Улуг орукту база черле ажыдып алганывысты база дыка улуг өөрүнчүг, бо 2015 чылдың база бир чедиишкини кылдыр мен чаа сактып артып каар мен. Оон бир бо 2015 чылдың база солун бир чүүлү дээрге-ле ам эрткен чылын ам бистиң Тывавыска база бир солун, эң-не солун бир аалчы келген болдур ийин. Ол дээрге ам бүгү делегейде алдарлыг Кыдаттың эң-не бай кижизи Джек Маның база бистерге аалдап келгени база-ла аныяктарга улуг өөредиг болган деп мен чаа санап турар мен. Ону база ам бүгү делегейниң улустары база чалап, оода черле, оода чадаарда ам бичии дириг бодун көрүп аар деп ынчаан чедип алыксап турар кижилер көвей деп чүвени мен билип, дыңнап турган мен. Барып-барып бистиң Тывавыска чедип келгени биске дыка улуг чедиишкин. Бичии дээң бе аныяк сайгарлыкчылар-биле таварыштырып турумда болза, черле салыксавас боор чорду, шуут айтырыг дээрге кижи бүрүзүнден черле бир-ле ындыг суг ышкаш аткып тура боор. Ынчавайн канчаар ам боду база-ла ындыг кээргенчиг ядыы өг-бүлеге төрүттүнген, уруг-дарыглыг, хөй уруг-дарыглыг өг-бүлеге төрүттүнген хирезинде делегей чергелиг бо мындыг акша-хөреңгилиг кижи апарганынга база ам ол өөредиг болбайн канчаар, чижек болбайн канчаар. Ынчангаштың бистиң сайгарлыкчыларывыс ону база дыка онзагай кылдыр көрдүлер. Ынчангаштың бо талазы-биле болза, бо сайгарлыкчының биске база ажыл-агыйга деткимчези тургустуна бээр боор деп мен аңаа бүзүреп турар мен. Чүге дээрге бичии бүдүрүлгелеривистиң, бистиң бо чаңгыс суур, чаңгыс бүдүрүлге деп турар төлевилелдиң-даа база демги бүдүрүлгелери бедик деңнелче бичии ындыг эки демги бараанын үндүрүп шыдаптар чүве болза, бо Джек Маның ол Алибаба деп турар интернет демги четкизин таварыштыр бо Тываның барааннарын онаар үндүрүп көрзе кандыг чүвел деп ындыг ырак бодувуска салып алган бодалывыс ол-дур ийин. Ынчангаштың база черле деткимчези тургустунуп кээр боор деп чүвеге мен бүзүреп тур мен. Оон база бир чажыт ам дээрезинде чугаалавайн турар, шак мындыг чон мурнунга мен ону чугаалаваан кижи мен, чаңгыс-даа аазаашкыны бар бо бай кижиниң. Мен база Тывага бодум таламдан база чуртталгазынга, бо чоннуң база чуртталгазынга бодум база деткимчеден берейн, ынчангаштың база улуг ындыг туристтиг база базазын тудуп бээринге база акшаландырыышкынны бээр мен деп шак ындыг аазаашкын кылган кижи. Ынчангаштың бо ажылды база мен черле күштелдирип чедип аар боор мен деп бүзүреп тур мен. Оон бир чугаалаан чүвези болза, Тывадан 10 шаа хире уругларны дээң бо даштыкы бодунуң акшаландырыышкыны-биле тудуп турар университединге бо интернет технологиялар талазы-биле болза специалисттер белеткээринге база акшаландырыышкынны кылыр мен дээн кижи. Ынчап кээрге бистиң дээң бо өөредилге яамызы бо ай болза конкурсту эрттирип турар. Ынчангаштың болза эң-не шылгараңгай уруг-дарыгны болза шилип алгаш, бо мындыг халас өөредиг черинче болза чорускаштың өөредип аарының мындыг байдалын черле бо чоок үеде чедип аар боор бис деп мен аңаа бүзүреп тур мен. Шолбан Валерьевич, ам бо бүгү делегей чергелиг хөөмей шуулганын эрттирерниң мурнунда силер ам бистиң Тываның улустуң хөөмейжилери-биле база мынчаар чугаалажып оргаш, силерге база мындыг бодал тыптып келген болгай, ынчангаш силер ам албан-биле Тывага ону эрттирер деп база мындыг боттарыңарның база салган сорулгаңарны мынчаар болду. Ам ол чүвениң канчаар болганын силер чүү деп үнелеп турар силер? Ол шуулганывыс черле кандыг болду? Хөөмей дээрге-ле ам тываларның хөрек-чүрээниң база ыры-дыр. Ону черле бүгү делегейге шынзыдып, бо шуулганывыс таварыштыр база черле шынзыдып шыдаан бис деп мен ынчаан санап тур мен. Ынчангаштың база хөөмейни черле кара күш-биле күүсетпейн, ооң-биле чүгле кады төрүттүнүп келген кижи шыдаар. Ону черле каш-каш янзыга база хостуг салып чорууру дээрге-ле херек кырында бо шуулган таварыштыр база катап бадыткап калдывыс. Хөөмей дээрге-ле ам бистиң чоргаарланып четпес черле чоргаарлалывыс-тыр, үнелеп четпес эртиневис-тир, күүседип черле мага ханмас уран чүүлүвүс чүве болганда, черле ам ону херек кырында делегейге бадыткаар үе келген деп бодал-биле бо мөөрейни база ам чарлаан улус бис. Бодунуң черле ынак уран чогаалынга база камныг хамаарылгалыг, аңаа база ханы ынакшылын, сеткилинден бердингенин, көшкүн амыдыралында база кажан-даа чарылбас чоок эжи кылдыр хүлээп чоруурун бистиң алдарлыг хөөмейжилеривис-даа, аныяк талантыларывыс-даа бо шуулганда база бадыткап кагдылар эвеспе. Көшкүн чоннар хөөмей-сыгыттың база күжү-биле боттарының өөрүшкүзүн, кударалын, тиилелгезин, аштырыышкынын, сагыш-сеткилин база байлаан, сөстер-биле чугаалап четпес черле байдалын бо хөөмейин таварыштыр илередип чораан. Чоруур болгаштың ам-даа келир үеде ынчаар артып каар дээрзинге черле бүзүрээр мен. Ынчангаштың база мөөрей кылдыр чарлап-даа алган болзувусса ам, хөөмей шуулганы найыралдың база наадымы болу берген, киржикчилер шупту демдеглеп турганы өөрүнчүг болду. Ооң түңнелинде база август 17-ни Тыва Республиканың база хөөмей хүнү кылдыр база чарлап алдывыс. Оон аңгыда база ам база-ла бо шуулганның ачызында хөөмейниң эдискизи, хөөмейниң база тем бол кожууннуң алдарлыг хөөмейжизи, Тыва Республиканың база хүндүлүг хөөмейжизи деп аттарны база тургузуп алдывыс. Ам тываларның ханында сиңген хөөмей-сыгыт каргырааны база деткиир ажылдарны база ам-даа бүгү делегей чергезинге база уламчылаар бис. Ол дээрге ам чүгле бодувустуң, өгбелеривистиң биске арттырып каан улуг тем бол эртинезиниң кадагалаарының дугайында айтырыг эвес, а бистиң сайзыралывыстың база айтырыы болуп турар. Ол дээрге туризм, ол дээрге бистиң күрүневис, бистиң чер-чуртувусту алгап-йөрээп, шупту делегейге көргүзүп, ийе, бээр келиңер, бистиң чер-чуртувуста база сонуургап көрүңер, бис база улуг төөгүлүг, тем бол алдарлыг, өгбелерлиг шак мындыг чон-дур бис деп, шак мындыг уткалыг деп мен ынчаан билип тур мен, бо эрттирип турган шуулганывыстың ханы утказы. Ынчангаштың база бо чылдарда база ону черле уламчылап, чылдан чылче күштелдирер бис. Болбас-та бол, болбас-та бол. Шолбан Валерьевич, ам бистер болза ам Шагаа бүдүүзүнде черле сүттен кылган ак чемивисти болгаш черле боттуң бажың-балгадында кижи бүрүзү бодунуң шыдаар шаа-биле аъш-чеминиң дээжизин салып аар-ла болгай. Бистиң болза бо дамчыдылга үезинде бо тыва чемивисти ынчаар Шагаа бүдүүзүнде делгеп ап олуруп турар бис. Силер чаш тургаш, бо чемнерниң черле кайызынга кончуг ынак турдуңар, Шолбан Валерьевич? Кайызын кончуг сонуургаар-дыр силер? Мээң эң-не ынаам дээрге-ле бо тараа. Чүге дээрге тарааны бодум холум-биле, чаш холум-биле соктап тургаштың, кырган-авам-биле кады кылып ап чип чораан мен. Ынчангаштың кажан бодунуң дери-биле кылып ап турда, ынчан кижи онзагай үнелээр боор чүве. Ынчангаштың амданы чаагай болур, шын-шын. Ындыг чүве. Ындыг-дыр, Шолбан Валерьевич, ам эрткен чылды сегирип чугаалажып тургаш, бистер база-ла онзалап демдеглээр ужурлуг болуушкун, бистиң алдарлыг чаңгыс чер-чурттуувус, тыва чоннуң чоргаар оглу, Россияның Маадыры, Россияның Камгалал яамызының сайыды, Россияның чазаанда эң-не хөй үеде сайыттап ажылдап каан бистиң чоргааралывыс Сергей Жүгетовичиниң 60 харлааны-ла болгай. Эрткен чылын ону тиилелгениң 70 чылы-биле деңге Тывага болза мынчаар демдеглеп эрттирдивис. Ынчангаштың ам силер болза ам Сергей Жүгетовичи-биле кады төрээн аарыкчылар дег мынчаар эдержип чорууруңарны бистер шупту билир бис, дыңнап турар бис силерден. Силер бо кады ол хире чоок эдержип чоруур кижи, силер Сергей Жүгетовичиниң дугайында чүнү чугаалап болур силер, Шолбан Валерьевич? Мен бодаарымга, Сергей Күжүгетовичиниң, Сергей Күжүгет-оглунуң бары дээрге-ле чүгле меңээ эвес, а бистерниң шуптувуска улуг аас-кежиивис деп мен ынчаар билир мен. Ооң база ам Тывага ынакшылының дугайында черле чугаалаар болза, төнмес-батпас. Мен черле ону эчизинге чедир чугаалап шыдавас мен. Ол дээрге-ле ол кижиниң иштики хөөнү, иштики ачазының өстүрүп каанында. Ынчангаштың база төрээн чер-чурту дээш база ам үргүлчү сагыш аарып, кижи черле Москвага чеде бергештиң, кайы-даа айтырыгларга бичии-ле шаптараазынга таваржы бергештиң, ам чоргаар кижи-дир мен але, дораан-на Сергей Күжүгетовичиге чугааланып чедер мен. Ынчангаштың база бо-ла деткимчени бо-ла алыр мен, ынчангаштың база черле ол дээрге меңээ, удуртукчу кижиге, дыка улуг аас-кежик. Ооң ам Тываның сайзыралынга база киирип чоруур ачы-буянын черле чүге-даа черле деңнеп шыдавас мен. Үе кээр, ооң дугайында төөгү черле бадыткап чугаалай бээр боор бис. Бо хүн дээрге бо хүнгү чуртталга-дыр. Үе чогу-биле мен ооң дугайында черле таптыг ынчаар нептереңгей бир черге черле документиде, саавырга ынчаар биживейн чоруурум дыка хомуданчыг, оон соонда үе чедип кээрге, мен ону черле сактыр мен, ону бадыткаар мен деп чүвени ам дээрезин чүгле бажымда арттырып ап чор мен. Чүнү, кандыг айтырыгларны канчаар шиитпирлеп чораанывысты. Бир-ле дугаарында мында Күжүгет Сергеевичиниң адазының база Сергей Күжүгетовичиге ынакшылы, ол улуг өгбевистиң база оглун шын угланыышкынче өстүрүп алганы черле дыка аас-кежик болуп турар биске. Эр хей болуп турар ол талазы-биле. Күжүгет Сергеевичти мен дыка эки танып билир чораан мен. Ол дег ындыг өткүт угаанныг, чырык ындыг баштыг ындыг өгбелер черле ховар боор деп бодаар мен. Чүге дээрге кижи кады чугаалажы бээрде, бодаарга-ла кижи ана бо, чүү дээр ийик, чанагаш олурар ышкаш, кижиниң сагыш-бодалын дораан ынчаар өттүр көрүп кааптар, кижи-биле чугаалажып олургаш, кижиниң чугаалаксап турар, эпчоксунуп турар чүвелеринден бээр дораан билип каар кижи. Ынчангаштың болза черле ада-иезиниң оглун ынчаар кижизидип кааны черле ындыг турар-даа ужурлуг турган шак ындыг ада-иелерге. Оон база бир солун чүүлдү мен чонумга чугаалап көрейн, солун-даа ядавас боор. Алдарлыг чүве дээрге-ле ам бис билир-ле болгай бис. Бай-Тайганың оолдары кандыг ийик? Чаңгыс бичии-ле Кызыл-Даг суурдан база каш күрүне премиязының база эдилекчилери бар ийик. Каш демги ол Россияның база чурукчулар эвилелиниң база кежигүннери бар ийик. Чек бээрге, кажан Сергей Күжүгетович-биле бо тайга сыннарга кылаштап чорааштың база бир элдепсинип көрген чүвем дээрге-ле, бо кижи ана тепкештиң кылаштап эрте бээр ындыг дазылдарны, уругларны база бо-ла көрүп каар, бо-ла холга тудуп аар кижи. Бо кыжын суг болза ам бо 2015-16 чылдың болза декабрь, январь байырлалдарын ийилээ эрттирдивис. Бо Саян сынынга болза. Сооктуң соогунда база-ла чедип келгеш, чер-чуртунга тынып аар дээш чедип кээр кижи ийин але ийи-бир хонук иштинде. Чедип кээрге база-ла дыка солун чүвези дээрге бо кылаштап чорааштың, бир-ле ындыг чыткан дазылды алгаштың, бо кижи көөрге ам черле ында черле аптар чүү-даа чок чүве ийин але. А мону тудуп ал чүве, довуң ам меңээ бээр сен дээрге, кады тудуп алгаш кылаштап боор бис. Эртенинде болза ында тайгада кылып алган ындыг мастерскаявыс бар чүве. Ынчап кээрге ол мастерскаяга болза ону ам үр-даа болбайн, бичии ындыг ийи-үш ындыг шимчээшкин кылып, оозун болза ындыг бижээ-биле чараштап, ынчаар кылыптарга, ол дүүнгү чаа дазылывыс дээрге-ле дыка чараш ындыг бир ындыг овур-хевирлиг апаар. Ынчангаштың болза ол овур-хевирден ыяштарындан кылып каан чүүлдери дээрге-ле бо улуг күрүнениң президентиниң приёмнайызында безин бирээзи турар чүве. Почётное звание «Почётный гражданин Республики Тыва» Шойгу Сергею Кючюгетовичу. Оон бир база бир онзагай чүүлдү бодап көрүңер даан. Юбилейлиг төрүттүнген хүнүн таварыштыр база ам Россияның президентизи, Чазааның даргазы, Россияның шупту сайыттары, Россияның армиязы, МЧС, оон-даа өске черле байыр чедирер деп турар кижилер черле манап турда, ол Тывазынга болза чедип келгени черле кайгамчык болуп турар. Бодунуң болза ам 60 харлаан хүнүн болза ам черле чүгле бистиң-биле, чер-чуртунга, өгбелериниң болза төрээн чер-чурту-биле болза кады демдеглээр дээни черле бир-ле бо кижиниң болза онзагай бир чүүлүн база катап бадыткап көргүзүп турар чүүл, чижек болуп турар. Шагаага чедир ийи хонук артык болган, чонувус болза ам аажок белеткелинип алган туруп турар. Ынчангаш Тываның чонунга, Тываның Баштыңынга кандыг йөрээлдерни салып, кандыг күзелдерни күзээр ирги? Хүндүлүг чонум, төөгүвүстү быжыг даянгыыш кылып алгаш, өгбелеривистиң чараш чаңчылдарын болза сагыыр ужурлуг дүрүмнер кылып алгаш, төрээн чер-чуртувусту болза ыдыктыг кылдыр ыдыктап алгаш, бурунгаар дидим чүткүлдүг болурувус кончуг чугула. Шагаа байырлалы дээрге-ле бистиң күрүне деңнелдиг болза национал байырлалывыс-ла болгай. Күрүне деңнели деп чугаалап турар болганывыста, бистиң чер-чуртувустуң аңгы күрүне кылдыр тургустунганындан бээр бо чылын 95 чыл оюн болза демдеглеп эрттирер шак мындыг турар ужурлуг бис. Ынчап кээрге ам төре-херээнге хамаарыштыр алыр болза, ам черле көңгүс аныяк күрүне болуп турар-дыр бис. Күрүневистиң хар-назы база аныяк, ынчангаштың болза Тываның чурттакчы чонунуң болза ортумак назыны чүгле 29 хар болуп турар. Ынчангаш бистиң нациявыс көңгүс аныяк, сайзыралывыс, быжыгып тургустунарывыс ам-даа мурнувуста дээрзин утпаалыңар. Уткуп алырывыс ийи кара меңгилиг от олуттуг болза кызыл мечи чылында силер бүгүдеге сарыг шажынның болза сес ыдыктыг болза демдектери дег төнчү чок ыдыкшылды болгаштың өөрүшкүнү йөрээп тур мен. Бо чылдың болза сеткил-сагыжы чымчак, чаш ажы-төл болза хөй төрүттүнүп көвүдээр, ол ышкаш болза ортумак назының болза бөдүүн кижилеринге болза чыл черле эки болур, а бода мал өстүреринге болза чыл кончуг таарымчалыг болурун болза илередип тура чорду. Ынчангаштың болза мечи чылы аныяк кижилерге болгаштың чаштарга эки, чыргалдыг чыл болуп турар. Ынчангаштың чай болза черле ам биске эрте дүжер, чер-чурттуң болза ара-албаты чону болза тайбың болгаштың чыргалдыг боорун көргүзүп турар. Ынчангаштың арат чонумга Шагаа бүдүүзүнде мындыг йөрээлдерни болза салып тур мен. Эртем хүртүзү дег шын кичээнгей мөөңнээшкинин, өлчей удазыны дег аас-кежиктиг амыдыралдың болза төнчү чок харылзаазын, алдын балыктар дег очалаңдан хосталыышкынны, Бадма чечээ дег бурган ызыгуурлуг болуруңарны, Бумба дег амылыг амытаннарга болза буянныг үүле-херек көвүдээрин, Чаглак дег камгалалдыг болуруңарны, Жалсаң дег бүдүүлүк чорукту болгаштың өлүмнү тиилеп чорууруңарны, Түң дег Бурган башкының болза өөредиин каяа-даа сагыш-сеткилиңерден болза нептередип чорууруңарны чүрээмниң ханызындан база йөрээп тур мен, хүндүлүг чонум. Шаг чаагай, Шагаа чаагай, Шагаа-биле. Курай, курай, курай. Курай, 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 курай. Ындыг-ла болзун.